Kinauning kalayo ang classroom na ini sa Calagbangan Elementary School sa Barangay Calagbangan, Sipocot, Camarines Sur, alas 6:14 kasubanggi Mayo 10. Sigun kay Senior Fire Officer Juan Romeo Brizuela, uminabot sa inot na alarma ang kasulo. Alas 6:34 kan makontrol kang hepatura ang kalayo. Makaliis ang 6 na minuto kan maideklara ng fire out. Sa inisyal na investigasyon, posibleng ang nabayaan na nakasaksak na appliances sa nasulong classroom ang pinunan kang kalayo. Brownout kan mangyari ang insidente. Sa pagbalik ang kuryente, digdi na subot nagpun na magkarabang classroom. Base sir, sa pag-responde nito, may mga nagka-hearing po kami kaya duman ng mga libro sir, tapos mga papel, tapos po yung mga tukawan na medyo ata plastic itong armchair niya baga po, medyo plastic kaya po siguro madaling nagkalayo sir. Dahil brownout po kami digdi, ito baga pong biglang laog po ang kuryente na nagkaigwa ng surge power na tiga-apod. Maabot sa 50,000 pesos ang naging danyos kang kasulo. Maswerte man na daing nadamay sa mga kataraid kaaning classrooms. Man pong pagdirumdom, ang gabos pong appliances na dahil naman po ginagamit, pakitanggal po sa saksakan. Pandawa po, kung kita po mahali sa harungta, swimming, mga excursion, kung pwede po pakigadan o paki-off ang satuyang mga circuit breaker or safety boxes. Lalo naman po sa mga pag nagluluto, sir, dahil po kita magpabaya sa pagluluto, bantayan tapong marayan sa tuyang niluluto. Sa presente, nagpapadagos pa ang pinagigibong investigasyon kan BFP sa pangyayari. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal